40 градус сивӗре алла тытнӑ кӗреҫе, чавнӑ, чавнӑ ҫак ҫӗре. Йывӑр пулнӑ-ҫке хӗре. Ҫилӗ каснӑ шӑм-шака. Сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар пулсан та хумхантӑм. Сӑвӑ хамӑн кашни чун хӗлӗхне хускатрӗ. Вуланӑ чухне йӗрсе яраттӑм пуль тесе шутларӑм, тет Чупай шкулӗнче ҫиччӗмӗш класра вӗренекен София Петрова. Сӑвӑ ҫырма ансат пулмарӗ. Окоп чавма хутшӑннӑ мӑн асанне Мария Егорова мана пулӑшнӑн туйӑнчӗ, пӗлтерет ҫамрӑк сӑвӑҫ. Ҫак сӑвва ҫырнӑ чухне эпӗ Окоп чавакансен йывӑрлӑхне хам витӗр кӑлартӑм. Вӗсем паттӑрлӑхӗ умӗнче пуҫ таятӑп. 2021 ҫула Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халаллани Вӑрмар тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пӗтӗм вӑй-хӑватлӑха пӗр чӑмӑра пухтарнӑ. Светлана Николаева Эҫпепе ялӗнчи культура вучахӗнче илемлӗ сӑмахсен пуххи кружока ертсе пырать. Сӑвӑсем пӗрре мар ҫырнӑ пулин те ку сӑвва ҫырма йывӑртарах пулчӗ, тет Светлана Анатольевна. Ялти тыл ӗҫченӗсем, нушапа пиҫнӗ вӗсем, ялсенче ҫукпа пӗре пирӗншӗн ялан асрах. 25 ҫаврӑмлӑ сӑвва ҫырма малтанах ятарлӑ литература ҫӑлкуҫне тишкернине калать культура ӗҫченӗ. Чунра йывӑр шухӑшсем, вӗсемпе пӗрле чавнӑн туйӑнать, вӗсемпе пӗрле ҫак йывӑр, тертлӗ пурнӑҫа пӗрле пурӑннӑн туйӑнать. Мӑнҫырма шкулӗнчи Надежда Лисицкая та литература тӗпелӗ проекта хутшӑнмасӑр чӑтайман. Вӑл хими предметне вӗрентет. Чикӗсем ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхӗ ӑна та алла калем тытма хистенӗ. Сӑвӑ йӗркисем шыв юхнӑ евӗр шӑнкӑртатса хут ҫине ҫырнине палӑртать сӑвӑҫ. Тӳсме пӳрнӗ кунта нушине, тылра юлнӑ ватти-вӗттине, шанӑҫ пулнӑ ҫавах яш-кӗрӗмре. Вӗсем тӳснӗ сиввине, выҫҫине. Окоп чавакансене ӗмӗрех асра хӑварас тӗллевпе районта кӗнеке те кӑларнӑ. Ҫак сумлӑ та чыслӑ ӗҫе Чупай ялӗнчи Людмилӑпа Василий Цыфаркинсем пурнӑҫланӑ. Чылай окоп чавакансемпе тӗл пултӑмӑр, вӗсен аса илӗвӗсене ҫырса илтӗмӗр, тет кӗнеке авторӗ. Архивра нумай ӗҫлесе лартӑмӑр ҫак кӗнекене ҫырас тесе. Сӑнӳкерчӗксем, чи пахи мӗн, ҫав окоп чавакансен сӑнӳкерчӗкӗсене тупрӑмӑр, шырарӑмӑр, хӑйсен сӑнӳкерчӗкӗсене лартрӑмӑр. Хусан чикки Вӑрмар районӗ витӗр кайнӑ. Энӗшпуҫ, Арапуҫ ялӗсем ҫумӗпе Тутар Республики таранах тӑсӑлнӑ хӳтӗлев окопӗ. Ӑна чавакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Энӗшпуҫ ялӗнче палӑк уҫрӗҫ. Лум, кирка, мӑлатук, кӗреҫе. Ҫак ӗҫ хатӗрӗсене ӗмӗрлӗхех калӑплама шутланӑ ҫакӑнта Энӗшпуҫсем. Арҫынсем вӑрҫӑ хирӗнче юн юхтарнӑ пулсан хӗрарӑмсем тылра ҫӗнтерӗве туптанӑ. Хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленинче вӗсен тӳпине нимӗнпе те виҫме ҫук, терӗ Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн окоп чавакансен паттӑрлӑхне яланах асра тытмалла, палӑртрӗ вӑл. Рубеж на 300 километров. Земли там вынуто, ты знай, на миллионы кубометров. О том, мой друг, не забывай. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.